Selamat pagi jemaat GKI Klasis Priangan yang dikasihi Tuhan Yesus. Shalom. Shalom. Sungguh bersyukur dan bersuka cita karena atas pertolongan dan pimpinan Tuhan, kita dapat meresponi undangannya untuk datang beribadah kepada Tuhan di tempat kita masing-masing dengan memuji dan memuliakan Allah Tritunggal, Allah Bapa, Allah Putra, dan Allah Roh Kudus yang mulia. Sungguh layak menerima setiap pujian dan hormat kita atas segala perbuatannya dalam segala masa. Mari kita sama-sama menaikkan pujian mulia. 主所爱的百良安区会的弟兄姐妹们，早上好，大家平安。我们实在感谢主，也很高兴。 因为神的帮助和带领，我们可以回应神的邀请，在各自的地方一起敬拜，圣父、圣子、圣灵荣耀的上帝，他的一切作为配得一切的赞美，尊荣直到万代。因此，请大家一起站立赞美主。 Akan memulai ibadah ini dengan sebuah pengakuan iman bahwa pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah, Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai saudara sekalian. Amin.
Nats pembuka dalam Yohanes pasal 14 ayat 16 dan 17. Di sana dicatat bahwa kita tidak pernah ditinggalkan oleh Allah sendirian. Bahkan dalam pelayanan Tuhan Yesus di dunia, Ia menjanjikan kehadiran Allah Roh Kudus dengan berkata, "Aku akan minta kepada Bapa dan Ia akan memberikan kepadamu seorang penolong yang lain, supaya Ia menyertai kamu selama-lamanya, yaitu Roh kebenaran. Dunia tidak dapat menerima Dia, sebab dunia tidak melihat Dia dan tidak mengenal Dia. Tetapi kamu mengenal Dia, sebab Ia menyertai kamu dan akan diam di dalam kamu." Dan hari ini kita bersyukur apa yang dikatakan Tuhan Yesus telah digenapi. Kita menerima Roh Kudus sehingga kita memiliki hidup yang dipimpin oleh Allah Bapa, Allah Putra, dan Allah Roh Kudus. 实例经文是记载在约翰福音第14章16到17节。 上帝从不会撇下我们，耶稣在世上服事的时候，应许赐下圣灵，说：“我要求父，父就另外赐给你们一位保惠师，叫他永远与你们同在，就是真理的圣灵，乃是世人不能接受的，因为不见他，也不认识他。你们却认识他，因为他常与你们同在，也要在你们里面。” 今天我们要感恩，因为主耶稣已应验了他的应许，使我们领受圣灵，我们的生命就有圣父、圣子、圣灵的带领。Mari kita puji Allah Tritunggal kita yang menyertai kita, Bapa di sorga, hatiku bersyukur. 我们一起赞美与我们同在的三位一体的上帝。 一起来认罪祷告。 Allah Bapa, Putra dan Roh Kudus memang ada dalam hidup kita dan menyertai kita senantiasa, memberikan kekuatan
dalam berjuang melawan dosa-dosa yang ada dalam kita. Pada kesempatan ini, secara pribadi kita memohon pengampunan dari Tuhan. 圣父、圣子、圣灵上帝实实在在与我们同在，在生活中赐给我们力量去抵挡罪恶，但我们仍然堕落并犯罪，所以借着这个机会，使用这个时间，我们一起向上帝求赦免。 Bapa yang penuh kasih, kami datang ke hadirat-Mu ya Bapa untuk mengakui segala dosa dan pelanggaran yang telah kami perbuat baik dalam pikiran, perkataan maupun perbuatan kami sehari-hari. Tuhan, ampuni kami. Kiranya Engkau melawat dan menjamah hati kami boleh hidup seturut dengan kehendak-Mu dan melakukan perintah-Mu. Terima kasih ya Bapa atas pengampunan-Mu untuk kami. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Kita menaikkan lagu penyesalan Sejauh Timur dari Barat. Kami menyanyikan lagu penyesalan. Sejauh timur.
menyambut berita anugerah. Sebagai umat-Nya yang telah ditebus dosanya, kini marilah kita mendengarkan berita anugerah yang diambil dari 1 Petrus pasal 2 ayat 10 yang berbunyi demikian. Kamu yang dahulu bukan umat Allah, tetapi yang sekarang telah menjadi umat-Nya, yang dahulu tidak dikasihani, tetapi yang sekarang telah beroleh belas kasihan. Demikianlah berita anugerah dari Tuhan. Syukur kepada Allah. 恩典信息采自彼得前书第2章第10节。 你们从前算不得子民，现在却做了上帝的子民；从前未曾蒙连续，现在却蒙了连续。这是上帝的恩典信息。 感谢上帝。 Jemaat yang dikasihi Tuhan, mari kita masuk ke dalam pelayanan firman Tuhan. Kita akan mengawalinya dengan doa bersama. 弟兄姐妹们还没有开始听神的话语之前，我们先祷告。 Mari kita berdoa. Tuhan, kami akan membaca firman-Mu. Kami akan berefleksi daripada firman-Mu. Berbicaralah kepada kami ya Tuhan. Kami siap untuk mendengar. Siapkan hati dan pikiran kami ya Tuhan menjadi tanah-tanah yang subur bagi firman Tuhan. Berkatilah akan pelayanan firman Tuhan ini. Hamba-Mu yang akan menyampaikan dan hamba-Mu yang akan menerjemahkan, biarlah Tuhan urapi dan Tuhan pakai menjadi saluran berkat. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Jemaat GKI Klasis Priangan yang dikasihi Tuhan, saya mengajak kita membuka satu bagian firman Tuhan. Matius pasalnya yang ke-28, ayatnya yang ke-16 sampai ayatnya yang ke-20. 亲爱的弟兄姐妹们，还没有听到之前，我们一起来读经，马太福音第28章16到20节。 Demikian bunyi firman Tuhan. Perintah untuk memberitakan Injil. Dan ke-11 murid itu berangkat ke Galilea, ke bukit yang telah ditunjukkan Yesus kepada mereka. Ketika melihat Dia, mereka menyembahnya, tetapi beberapa orang ragu-ragu. Yesus mendekati mereka dan berkata, "Kepadaku telah diberikan segala kuasa di sorga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah Kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman." Jemaat GKI Klasis Periangan yang dikasihi oleh Tuhan, minggu ini adalah Minggu Trinitas. 主所爱的百良爱区会的众弟兄姐妹们，早上好。今天按照教会的年历呢， 是三位一体的主日。 Minggu ini gereja-gereja GKI memperingati, mengingat akan keberadaan Allah kita, Allah yang Tritunggal. 今天印尼基督教会纪念三位一体的神。 Ada yang berkata, masa satu ditambah satu ditambah satu sama dengan satu, bukannya tiga? 难道一加一加一是等于一，不是三吗？ Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, kalau kita melihat Alkitab, maka kita akan menemukan Allah yang dipaparkan oleh Alkitab tiga yang adalah juga satu. 但是呢，如果我们看圣经的话，这个三位一体的上帝就是代表，也是代表。 Kalau saudara melihat Alkitab, saudara tidak akan menemukan istilah Tritunggal. 如果我们看圣经，我们没有看到这个三位一体这个词。 Tetapi istilah Tritunggal itu menggambarkan keberadaan daripada Allah kita yang tiga adalah satu, satu adalah tiga. 但是呢，圣经已经表明了，上帝的存在就是三位一体的神。 Ketika kita melihat catatan firman Tuhan dalam Yesaya 45 ayat 5 dan 6 dikatakan, "Akulah Tuhan dan tidak ada yang lain kecuali Aku, tidak ada Allah." 在以赛亚书第45章第5到第6节说，我是耶和华，在我以外没有别神。 Yesaya menekankan firman Tuhan bahwa
hanya ada Tuhan, tidak ada Allah yang lain. Yesaya 强调说, 除了神以外, 没有别的神, tidak ada yang lain di luar aku, akulah Tuhan, dan tidak ada yang lain. 除了我以外, 再没有神. Maka ketika kita melihat Keluaran pasal 20 ayat 2 sampai 3 ketika bicara tentang hukum Musa. 如果我们看出埃及记第20章2到3节 关于摩西的律法, maka firman Tuhan berkata, janganlah ada padamu Allah lain di hadapanku. 神的话语说, 我是耶和华你的上帝, 你除了我以外, 你不可有别的神. Kembali menekankan hanya Allah satu-satunya Allah yang hidup. 再次强调, 只有 我们所相信的神, 只有唯一的是独一的, 没有别的神. Saudara, ketika kita melihat Ulangan 6 ayat 4 sampai 5, maka kita menemukan sebuah pernyataan firman Tuhan yang jelas sekali bahwa Tuhan itu Esa. 如果我们看生命记第六章第四节到第五节, 这里告诉我们说上帝是独一的. Ketika bangsa Israel diberikan perintah untuk mengasihi Tuhan dengan segenap hati, segenap jiwa, dan segenap kekuatan. 当以色列民被命令要尽心尽性尽性地爱主耶和华. Sebelumnya Tuhan berkata, dengarlah hai orang Israel, Tuhan itu Allah kita, Tuhan itu Esa. 在之前,上帝说, 以色列啊, 你要听, 耶和华, 我们的神是独一的主. Jadi firman Tuhan jelas memperlihatkan bahwa Tuhan itu satu dan Tuhan itu Esa. 所以圣经很明显地指明上帝是独一的. Tetapi kalau kita melihat bagian lain di dalam Alkitab, di dalam Perjanjian Lama, kita menemukan Allah itu tampaknya lebih dari satu. 但是如果我们看其他的部分呢, 我们看上帝, 我们的神呢, 是不止一位的. Saudara, ketika saudara memperhatikan Tuhan Allah menciptakan manusia dalam Kejadian 3 ayat 22, Tuhan Allah berkata, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita. 如果我们看创世纪第二章第22节, 上帝说来把我们用我们的形象去造人. Dan ketika manusia jatuh ke dalam dosa di dalam Kejadian 3 ayat 22, firman Tuhan juga berkata, sesungguhnya manusia ini telah menjadi seperti salah satu dari kita. 在创世纪3章22节, 耶和华上帝说, 那人已经与我们相识. Ada banyak ayat lain di dalam Perjanjian Lama yang menunjukkan akan keberadaan Tuhan yang lebih dari satu itu. 在圣经的其他部分也有记载, 我们的神是超过一位的. Kalau kita melihat di dalam Perjanjian Baru, maka Allah yang tampaknya lebih dari satu itu akan tampak jelas. 如果我们看新约圣经呢, 那么, 神超不止一位, 更明显的记载. Saudara, ingat tidak satu bagian di mana ketiga Allah Tritunggal itu muncul dalam momen yang bersamaan? 你们还记得吗? 在, 什么时候, 三位一体的神是全然呈现出来的. Yesus dibaptis. 就是当耶稣受洗的时候. Pada saat Yesus dibaptis itulah saudara kita melihat Allah Anak dibaptis, lalu Allah Roh Kudus turun dalam bentuk burung merpati, lalu Allah Bapa juga tampil dalam suara yang menyatakan inilah Anakku yang kukasihi. 所以当主耶稣受洗的时候, 有圣灵好像鸽子那样, 降在耶稣身上, 然后有天父上帝的声音说, 这是我的爱子, 是我喜悦的. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, 亲爱的弟兄姐妹们, ketika kita memaparkan keberadaan Allah itu, maka dia memaparkan Allah yang Tritunggal. 当圣经, 记载神的存在的时候, 就是表明 Allah yang adalah 三位一体的神, Allah yang adalah tiga pribadi, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. 那么三位一体的神就是 父、子、圣灵, �imana masing-masing pribadi sepenuhnya adalah Allah. 那么他们每个位格都是神完全的神. Bapa adalah Allah,
Anak adalah Allah, Roh Kudus adalah Allah. 天父是神, 神子是神, 圣灵是神. Tetapi pada bagian yang lain juga ditegaskan hanya ada satu Allah. 但是在其他部分也强调说, 只有独一的神. Saudara, inilah keterbatasan kita manusia untuk memahami Allah yang tidak terbatas itu. 这就是我们人类是很有限的, 我们很难去, 了解 无限的神. Kita tidak sanggup memahami Allah yang begitu luas. 我们不能够去理解去了解 神是那么的浩大. Kalau saya menggambarkan pengetahuan tentang Allah itu seperti air di lautan yang begitu banyak sekali, dan pikiran kita seperti sebuah ember yang kecil. 我可以说呢, 如果我们对神的认识呢, 就好像, 好像那个广阔的海洋, 而我们的思想呢, 就好像桶, 水桶那样大. Bagaimana mungkin ember yang kecil itu menampung seluruh air di lautan? 那么这个小小的水桶如何去装满那个好扩大的海洋的水呢? Karena itu dengan kerendahan hati ketika kita menghadap Allah, mendekati Allah, maka kita mendekati dengan iman percaya kepada Allah. 所以当我们以谦卑的心来面向上帝的时候，我们必须确信。 Baru kemudian kita berusaha untuk belajar mengerti dan memahami Allah. 我们才能够去理解去了解他的存在。 Ketika Yesus akan naik ke surga, 当主耶稣要升天的时候, Dia memberikan amanatnya yang agung yang terakhir. 他赐给门徒们最后的使命, untuk menjadikan semua bangsa murid Tuhan. 要使万民做主的门徒. Maka mereka diminta untuk pergi. 所以就差遣他们去. Mereka diminta untuk membaptis. 叫他们施洗. Mereka diminta untuk mengajar. 要他们教导. Dan ketika mereka diminta untuk membaptis, maka Tuhan Yesus memerintahkan mereka, baptislah di dalam nama Allah Tritunggal, Bapa, Anak, dan Roh Kudus. 他们要施洗的时候, 主吩咐说, 你要奉父子圣灵的名给他们施洗. Saudara, disinilah kita menjumpai akan keberadaan Allah Tritunggal di dalam perintah baptisan ini. 在这个, 施洗的命令呢, 我们看到, 三一, 三位一体的神, yang menunjukkan bahwa Allah Tritunggal itu ada di dalam karya keselamatan bagi umat manusia. 我们看到这个三位一体的神呢, 在人类的救赎工作上已经被显明了。 Bukan semata hanya karya daripada oknum kedua dari Allah Tritunggal, yaitu Allah Anak. 不仅仅是 主耶稣所做的。 Ketika dibaptiskan di dalam nama Bapa, 当我们奉父的名受洗, 嘛 menceritakan menggambarkan karya Allah Bapa di dalam penciptaan umat manusia yang diciptakan dengan baik. 那么他要表示他在创造人类是 非常美好的. Tetapi manusia itu jatuh ke dalam dosa. 但是人却陷入最终. Maka Allah Anaklah yang datang menyiapkan jalan keselamatan bagi manusia yang berdosa itu. 那么 神子耶稣呢, 就来到世间来做拯救的工作. Dan ketika jalan keselamatan itu sudah diselesaikan, Allah Roh Kuduslah yang datang membawa orang berdosa itu datang kepada salib Tuhan. 这个救赎的工程已经完成了之后, 那么圣灵就带领人归回到 上帝的面前. Disinilah Allah Tritunggal di dalam karya keselamatan bagi umat manusia. 这个人类救赎工程的事上, 把这个三位一体的神显明了. Kita juga terhisab di dalam karya Bapa. 我们也是已经参与了神的工作. Allah pencipta langit dan bumi menjadi Bapa kita dan kita anaknya. 就是创造宇宙万物的神, 他是我们的天父, 我们是他的儿女. Disinilah kematian dan kebangkitan Kristus juga menghisab kita di dalam karya keselamatannya. 那么 耶稣的死, 耶稣的复活, 也让我们能够归入他的作为,
Allah Roh Kudus diam di dalam diri kita, kita dimeteraikan menjadi umat Allah yang diselamatkannya. 圣灵引领我们, 他把这个印证放在我们的心中, 让我们成为神的儿女。 Saudara, ketika kita beriman dan percaya kepada Kristus, 当我们相信耶稣基督, ketika kita dibaptiskan di dalam nama Allah Bapa, Allah Anak dan Allah Roh Kudus, 当我们, 受洗是奉父子圣灵的名, disitulah kita terhisap di dalam karya daripada Allah Tritunggal. 那么我们已经参与了三位一体真神的 工作上。 Sesungguhnya ketika kita renungkan ini menjadi sebuah kekuatan yang luar biasa dalam hidup kita. 当我们思想这一切的时候呢，成为我们一股的力量。 Bahwa sebagai anak Allah, sebagai umat Tuhan, karya Allah Bapa, karya Allah Anak, karya Roh Kudus ada dalam hidup kita. 在我们的生活当中， 三位一体真神的力量有在我们的身上。 Lalu ketika kita perhatikan lagi bacaan yang kita baca tadi, 如果我们再回到刚才所读的经文， saudara, kita berjumpa dengan perkataan Tuhan yang mengatakan, dan ketahuilah aku menyertai engkau senantiasa sampai akhir zaman. 这里说呢， 我就常与你们同在， 直到世界的末了。 Saudara, kita melihat bahwa Allah itu selalu ingin ada bersama dengan kita. 我们知道我们的神一直希望与跟我们同在。 Dia ada bersama-sama dan menyertai kita. 他要不断地与我们同在。 Dia ingin membangun selalu relasi dengan kita. 他要与我们建立关系。 Saudara, menarik ketika mengawali catatan Injil di dalam Matius, bayi Yesus disebut dengan Immanuel, yang berarti Allah menyertai kita. 我们看这个马太福音的开头的时候，有一句话说，耶稣被称为以马内利。 Dan ketika Injil Matius berakhir, diakhiri juga dengan pernyataan janji Tuhan bahwa Allah akan menyertai kita senantiasa sampai akhir zaman. 但是在马太福音的结尾的时候，主耶稣说他要与我们同在，直到世界的末了。 Jadi diawali dengan kata Allah akan menyertai dan diakhiri juga dengan janji akan menyertai. 马太福音的开头呢，就说神与我们同在，到结尾的时候，耶稣的应许说他要与我们同在，直到世界的末了。 Kalau kita melihat perjanjian lama, 如果我们看旧约， kembali kita menemukan Allah yang menyertai, yang senantiasa mau ada bersama-sama dengan umatnya. 我们看到上帝，耶和华上帝呢，他很渴望与我们同在。 Tuhan meminta bangsa Israel yang keluar dari Mesir untuk membangun kemah suci yang merupakan simbol Tuhan ada di tengah-tengah umatnya. 上帝带领以色列民从埃及到那个 应许之地的时候，吩咐他们要建造那个帐幕，那表示神与他们同在。ketika bangsa Israel masuk ke tanah Kanaan， 当以色列民进入了迦南地，membangun kerajaan Israel， 他们建立了他们的国度。Tuhan meminta Raja Salomo untuk membangun bait Allah， 上帝也命令所罗门王 建造圣殿， yang menyatakan Allah ada dan hadir di tengah-tengah umatnya di dalam bait Allah itu. 要表明上帝有在他们中间，与他们同在。 Dan menarik ketika memasuki perjanjian baru, 但是进入到这个新约， Tuhan tidak lagi hadir di dalam kemah suci, di dalam bait Allah, tetapi Tuhan sendiri hadir di tengah-tengah manusia dengan menjadi manusia. 上帝已经 不居住在这个帐幕里面或者圣殿，而是他亲自来到世界上成为人。 Di dalam Injil Yohanes dikatakan Firman itu telah menjadi manusia dan diam di antara kita. 在约翰福音第一章告诉我们说，道成肉身住在我们中间。 Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, 亲爱的弟兄姐妹， di sini kembali saya melihat Allah kita yang selalu ingin berrelasi dan bersama kita. 这里我看到我们的神呢，
愿意一致的与我们同在，建立一个关系。Allah kita yang ada bersama-sama dan menyertai kita. 他要不断的与我们同在。Dia ingin selalu bersekutu dengan kita. 他要与我们团契。Allah Tritunggal yang selalu ingin bersekutu dan menyertai kita. Apakah dampaknya ketika kita hidup di masa-masa COVID, masa-masa pandemik yang sulit ini? 我们三位一体的真神，他愿意与我们同在。那么，跟我们现在所面对的新冠病毒的这个状况、艰难的时期是有什么关系呢？ Bagi saya kebenaran ini harusnya memberikan sebuah keyakinan diri di dalam kita melewati masa-masa sulit. 这个应该是在我们经过这个艰难的、难熬的日子的时候，给我们一个力量。Kita mampu mengatasi rasa takut dan khawatir kita di dalam menatap masa depan di tengah pandemi ini. 那么在这个面对新冠病毒期间呢，我们应该去克服我们的恐惧与忧虑。Karena kita tidak sendirian, ada Tuhan yang bersama kita. 因为我们不是自己一个人去承担，有神与我们同在。Saudara, ketika anak kita masih kecil, dia bersekolah pertama kali di sekolah. 如果我们的孩子第一天上学的时候， maka ketika dia pertama kali sekolah dia takut, tetapi dia tahu ada mamanya di sekolah. 第一天上课他会感到害怕，但是如果有妈妈陪同之下呢， maka dia berani mengikuti kegiatan sekolah itu sampai akhir. 他就能够跟上学校的一些活动， karena dia tahu mama bersama dengan dia. 因为他知道他妈妈与他同在。 Kalau dia mendapat kesulitan, mama akan bertindak. 他遇到困难的时候，妈妈会帮他。 Mama berserta dengan dia bukan artinya mama tidak berbuat apa-apa. 妈妈在他身边不是妈妈不做什么。 Tapi mama siap sedia untuk bertindak dan menolong dirinya. 但是他的妈妈随时需要帮助的时候，他就会为他去做。 Saudara, kadang saya berpikir,meskipun kita tahu dan yakin Allah menyertai kita, tetapi terkadang rasa takut dan khawatir tetap menguasai kita. 有时候我想，我们虽然知道我们的神与我们同在，但是呢，我们还是会忧虑，还是会恐惧。Saya mau mengatakan ketika kita masih ragu terhadap penyertaan Tuhan di masa sekarang, lihatlah ke belakang. 如果在这个时候我们还在怀疑上帝的存在，他的同在，我们要回顾一下。Lihatlah penyertaan Tuhan dan apa yang telah Tuhan perbuat di masa lalu kita. 我们要回顾一下以往神如何的与我们同在，引领我们。Yang pertama kali adalah Tuhan menebus kita di atas kayu salib. 第一就是主耶稣已经在十字架上赎了我们，救赎了我们。Dari surga dia turun ke dalam dunia untuk menyelamatkan kita dengan naik mati di atas kayu salib. 从天上他来到世间，然后他为我们死在十字架上。Ini sesuatu yang besar sekali dalam hidup kita yang Tuhan lakukan. 这是一件主耶稣在我们身上所做的一个大工程。Kalau Tuhan sudah lakukan yang besar, tidak mungkin dia membiarkan kita mengalami kehancuran di masa pandemi ini.如果上主耶稣已经为我们做了一个大工程，那么他不会让我们在这个新冠病毒的疫情下。Bukankah Tuhan juga berbuat banyak hal di dalam hidup kita untuk membantu kita lewat dari satu krisis dengan krisis yang lain？ 岂不是以往的日子，主已经帮助我们度过了一次再一次的难关？Sesungguhnya kalau kita lihat ke belakang ada banyak pandemik-pandemik dalam bentuk yang lain yang telah kita lewati, dan itu ada penyertaan dan pertolongan Tuhan. 如果我们往后看，其实以往的日子呢，我们也遭遇到了好像这个疫情的其他的疫情，但是我们看见神已经与我们同在，安然的度过了。Saya mau mengatakan kalau kita ragu akan penyertaan Tuhan, lihat pada masa lalu. 如果我们还在疑惑神的同在，那么我们要往后看。Apa yang telah Tuhan lakukan bagi kita？ 主为我们做了什么？Menebus kita di atas kayu salib。他为我们为我们的罪menyertai kita dalam krisis-krisis yang telah lewat。
他在很艰难的日子与我们同在。 Saudara, inilah yang saya mau mengatakan. Pakailah penyertaan Tuhan di masa lalu untuk menjalani masa sekarang. 我们要用以往上帝同在的那种情景来去面对我们前面的道路。 Saudara Daud mengingat akan penyertaan Tuhan di masa lalu yang dia pakai untuk menghadapi Goliat. 他回想了他以前在面对哥利亚的时候的那种情景。 Daud katakan Tuhan telah melepaskan aku dari cakar singa dan cakar beruang dan dia akan melepaskan aku dari tangan orang Filistin. 大卫说耶和华救我脱离狮子和熊的爪也必救我脱离这非利士人的手。 Saudara Daud itu seorang yang suka mengingat akan penyertaan Tuhan apa yang Tuhan perbuat pada masa lalunya. 大卫是一个常常回忆神 与他同在拯救他的人。 Di dalam 1 Samuel pasal 19 ayat 1, Daud dikisahkan Daud Saul yang mengirim orang ke rumah Daud untuk membunuhnya. 在撒母耳记上19章1节呢，扫罗他派人去大卫家去杀害他。 Saudara, Daud mengingat akan peristiwa itu bagaimana Tuhan menyertainya dan menolongnya. Dia menuliskan Mazmurnya yang ke-59 tentang Allah adalah benteng pelindungannya. 那么当大卫王回想这个事件的时候，他就在诗篇59篇，他写说上帝是他的避难所。 Jadi saudara Daud selalu mengingat akan penyertaan Tuhan dan penyertaan itu dia tuangkan di dalam Mazmur-Mazmurnya yang dia tulis. 大卫时常回忆神以往的同在，所以呢，他就把这些，是记在诗篇里。 Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan. 亲爱的弟兄姐妹们， salah satu penyakit rohani kita adalah sifat lupa terhadap penyertaan Tuhan. 我们的一个缺点呢，一个毛病呢，就是我们忘记了神的同在。 Bangsa Israel kenapa takut menghadapi Goliat? 以色列人为什么他们会害怕 面对哥利亚呢？ Mereka tidak seperti Daud yang ingat akan karya Tuhan pada masa lalu. 因为他们没有好像大卫一样，回想上帝以往的同在和帮助。 Harusnya mereka juga bisa berkata kepada dirinya seperti Daud, kalau dulu Tuhan membebaskan saya dari bangsa Mesir, dari Ai, dari Amalek, maka Tuhan juga akan membebaskan saya dari bangsa Filistin. 如果他们也好像大卫一样说，以前上帝如何的帮助我，胜过亚玛力人还有非利士人哥利亚。 Saudara yang dikasihi oleh Tuhan. 亲爱的弟兄姐妹们， ketika kita melihat juga Mazmur 106 tentang bangsa Israel yang selalu memberontak dan bersungut-sungut. 如果我们看诗篇106篇7到8节，以色列民他们时常埋怨，时常背叛上帝。 Maka kita menjumpai kembali akan bangsa Israel yang lupa akan penyertaan Tuhan. 我们看见他，以色列民他们已经忘记了神以前的同在。 Bangsa Israel lupa kalau Tuhan telah membelah Laut Merah dan memelihara mereka di padang gurun. 他们忘记了神如何的打开这个红海。 Saudara, saya ingin berkata kepada saudara. 我要跟你们说。 Jangan sampai ketika kita berada dalam krisis. 不要当我们处在这个艰难的日子。 Kita khawatir dan takut dan berteriak kepada Tuhan, Tuhan tolong. 我们就呼叫上帝说，神啊，帮助我们。 Lalu Tuhan yang menyertai kita menolong kita. 然后我们的神就帮助我们。 Kita lepas dari krisis dan kita begitu bersuka cita dan iman kita begitu berapi-api kepada Tuhan karena Tuhan menolong kita. 我们就度过了这个难关，然后呢，我们就心中充满喜乐来赞美主。 Tetapi lewat beberapa waktu kemudian kita lupa lagi kejadian itu. 但是过不久呢，我们又把这些事忘了。
Lalu krisis datang dalam hidup kita, kita ketakutan lagi, kita berteriak lagi kepada Tuhan, Tuhan tolong saya. 然后还有其他的难关临到的时候，我们在呼叫神帮助我。 Lalu Tuhan yang menyertai kita, menolong kita, membebaskan kita. 那么与我们同在的神呢，他再次的帮助我们。 Dan iman kita berapi-api lagi dan teguh kepada Tuhan karena Tuhan menolong. 我们的灵命被眺望起来，我们很火热的来侍奉主。 Tapi lewat waktu kemudian kita lupa lagi. 但是过不久我们又忘记了。又其他的。 煎熬的事来到我们当中， lalu kita takut lagi， 我们又在害怕， dan kita berulang-ulang terus seperti demikian， 我们不断地重复这样的事。 Saudara, Tuhan ingin kita mengingat apa yang telah Tuhan lakukan dalam hidup kita， 我们的神要我们记住我们所经过的事。 Saudara, saya juga teringat akan nenek moyang bangsa Israel di dalam perjanjian lama， 我也记得 在旧约圣经的前辈， ketika mereka bertemu dengan Tuhan di satu tempat, mereka membangun mezbah dengan batu-batu lalu memberi nama tempat itu, entah Betel, entah Peniel. 那么当他们与神会面的时候，他们就在那个地方筑了一个坛来纪念神的同在。 Sebagai tanda dan mengingat bahwa disitulah mereka bertemu dengan Tuhan. 表示呢，在那个地方，他跟神会面了。 Saudara, saya mau mengatakan bahwa bangunlah mesbah-mesbah dalam bentuk yang lain di dalam kehidupan saudara. 我要说, ketika saudara mengalami pengalaman bertemu dengan Tuhan. 我要说的就是当我们在某件事上遇见神的时候，我们就建筑一个坛。 作为纪念， entah dengan cara kreatif apa yang saudara bisa buat， 可能通过你们所能做的一切创新的工作， mungkin dengan foto-foto di Instagram， tetapi foto-foto itu mempunyai makna rohani buat saudara， 或者呢你们就把这个有纪念性的照片把它照起来。 Ada baik kita mempunyai kebiasaan menulis buku catatan rohani. 我们要培养一个好的习惯，就是写日记。 Supaya kita mengingat akan penyertaan Tuhan dan apa yang telah Tuhan perbuat dalam hidup kita. 让我们能够记住上帝在我们身上所做过的一切事。 Kalau kita tidak tulis, kita tidak dokumentasikan, kita akan lupa. 如果我们没有把它记下来的话，我们会忘记的。 Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan， 亲爱的弟兄姐妹们， di akhir khotbah ini， 在这个信息的结尾， janganlah kita seperti cerita lucu yang saya dapatkan， 不要像我得到的一个很有趣的一个故事， seorang bapak yang suka lupa， 一个父亲他常常忘记， dia berkata kepada istrinya， saya akan ke toko buku untuk membeli buku， bagaimana menguatkan daya ingat saya supaya saya tidak lupa. 他告诉太太说我要去书店去买一本书，使到我能够让我的记忆恢复。 Bapak ini tiba di toko buku. 这位先生呢到了书店。 Tapi dia lupa mau beli buku apa. 但是他忘记他要买什么书。 Dia telepon istrinya. 然后他打电话问太太。 Istrinya beritahu kamu beli buku bagaimana menguatkan daya ingat kamu. 太太说你要买一本能够让你的记忆力加强的书。 Oh ya ya betul. 是对对。 Lalu dia beli buku itu. 然后他就把这本书买下来。 他回家。 Dia senang sekali. 他很高兴。 Dia beritahu istrinya nanti malam saya akan baca buku ini. 他告诉太太晚上我要读这本书。 Sampai malam. 到晚上。 Istrinya berkata, kok kamu belum baca buku? 太太问为什么你还没有看这本书啊？ Oh ya, saya lupa. 我忘了。 Lalu dia mulai cari bukunya di mana ya? Saya lupa naruhnya di mana. 他开始在找他的书， 这本书在哪儿呀？ Lalu istrinya berikan ini bukunya. 然后太太就把这本书拿给他。 Lalu dia baca sampai selesai malam itu. 那天晚上他把这本书读完。 Wah, dia senang sekali. 他很高兴。 Dia udah selesai baca bukunya.
他已经读完这本书。Lalu ketika mau tidur， 要睡觉的时候， istrinya bertanya， 他的太太问他， apa yang kamu baca？ 你刚才读什么了？ Waduh saya lupa， 哎呦我忘了。Saudara， 弟兄姐妹们， jangan sampai kita seperti orang ini， 我们不要像这个人。Kita begitu lupa dengan apa yang telah Tuhan lakukan di dalam hidup kita. 我们把上帝在我们身上所做的一切事都给忘了。Kita lupa apa yang telah Tuhan perbuat dalam hidup kita. 我们忘了上帝在我们身上所做的一切。Allah yang terus menyertai kita, Allah Tritunggal. 三位一体的神一直不断地与我们同在。Kiranya di masa-masa pandemik ini. 在这个新冠病毒的大流行期间， kita diingatkan karya Allah Tritunggal yang luar biasa di dalam karya keselamatan hidup kita. 我们要记住三位一体的真神的一个大作为。Dan Allah Tritunggal yang senantiasa menyertai kita dan ingin ada bersama-sama dengan kita. 三位一体的神呢，他要与我们同在。Allah Tritunggal yang ingin terus bersekutu dengan kita. 他要与我们同团契。Dan biarlah ini meneguhkan kita di dalam langkah-langkah kita memasuki hari-hari kita di depan yang sulit ini. 希望这个让我们能够很肯定的去，迈步向前走。Mari kita berdoa. 我们祷告。Tuhan terima kasih untuk pembacaan firman Tuhan. Tuhan terima kasih untuk refleksi firman Tuhan. Biarlah ini semua boleh menjadi berkat rohani bagi kami. Terima kasih ya Tuhan. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Marilah kita bersama dengan gereja di segala abad dan tempat mengakui iman kita dengan mengikrarkan pengakuan iman rasuli, terlebih dahulu dengan bahasa Mandarin. 让我们与众教会与历代的众信徒一起宣告我们的信仰使徒信经，回想我们受洗时的承诺。我们先用中文来宣告。使徒信经，我信上帝全能的父，创造天地的主，我信我主耶稣基督，上帝的独生子，因圣灵感孕，由童贞女玛利亚所生，在本丢比拉多手下受难，被钉于十字架，受死埋葬，降在阴间，第三天从死人中复活升天，坐在全能父上帝的右边，将来必从那里降临审判活人死人。我信圣灵，我信圣而公的教会，我信圣徒相通，我信罪的赦免，我信身体复活，我信永生。阿门。Pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, kalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan hidup yang kekal. Amin. Doa syafaat akan dipimpin oleh Pendeta Andi. Mari kita bersatu di dalam doa. Tuhan kami, pada minggu pagi hari ini, di tengah-tengah ibadah kami, di mana kami beribadah masing-masing di rumah kami, tetapi kami sehati ya Tuhan terus berseru, biarlah Tuhan menolong kami
di dalam kami menghadapi akan masa-masa yang sulit ini. Kami berhadapan dengan ancaman keselamatan kesehatan kami. Kami berhadapan dengan COVID-19 virus yang bisa membawa kematian di dalam hidup kami. Tuhan, tolong kami untuk kami bisa terus menjaga kesehatan kami. Kami bisa terus taat mengerjakan protokol kesehatan. Dan kami terus berdoa untuk upaya-upaya pemerintah supaya bisa mengatasi pandemik ini dengan segala krisis-krisis yang mengikutinya, terutama krisis ekonomi. Tuhan, Engkau juga menolong supaya segera ditemukan vaksin untuk mengatasi penyakit ini. Kami juga terus berdoa untuk seluruh jemaat Tuhan yang sakit akan COVID, Tuhan juga menyertai dan menyembuhkan. Kami terus memohon siapapun yang menderita akan penyakit ini, biarlah mereka mampu melewatinya. Kami terus berdoa untuk kami semua ya Tuhan, biarlah kami juga boleh mampu melewati krisis ekonomi yang ada di belakang COVID ini. Bapa di surga, kami juga akan memasuki mungkin akhir daripada PSBB. Tuhan juga tolong kami ketika gereja dibuka kembali, kami juga punya hikmat bijaksana untuk mengelola gereja kami. Terima kasih ya Tuhan, berkati setiap kami. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami alaskan permohonan doa syafaat kami. Amin. Liturgi persembahan. Sebagai ungkapan syukur kita kepada Tuhan, persembahan dapat dilakukan, diberikan melalui transfer atau dengan cara scan QR code ke rekening gereja masing-masing. Nats persembahan pada hari ini diambil dari 2 Korintus pasal 9 ayat 7 yang berbunyi demikian. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya. Jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. 今天的奉献经文是取自哥林多后书第9章第7节，个人要随本心所着定的，不要作难，不要勉强。 因为捐的乐意的人是上帝所喜爱的，我们的奉献可回到各自的堂会的户口，或者呢，弟兄姐妹的奉献可以装进信封。当我们能够回到教会时，再把信封交给教会。Beri terbaikmu， 献上最好。
sekuatmu. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih atas berkat-Mu pada pagi hari ini. Terima kasih juga atas firman yang baru saja kami dengar ya Bapa. Tolong setiap kami agar kami dimampukan senantiasa tidak akan lupa atas penyertaan-Mu ya Bapa. Dan kami boleh terus menjadi pelaku firman-Mu Tuhan. Tuhan, saat ini sebagai ungkapan syukur kami, kami mau memberikan persembahan ini kepada Tuhan. Tuhan, persembahan kami ini tidak seberapa dan tidak berarti apa-apa bagi Tuhan, yang Tuhan sudah terlebih dahulu memberikan kami begitu banyak ya Bapa. Oleh sebab itu pada hari ini kami memberi dengan sukacita kami ya Bapa. Terpujilah nama Tuhan, hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari kita kembali dalam hidup kita menjalani kehidupan yang berpengharapan dengan penyertaan Allah Tritunggal. Penyertaan dari Allah Bapa, Allah Putra, dan Allah Roh Kudus inilah yang akan menjadi semangat sehingga jiwa kita dibangunkan untuk berkarya bagi Tuhan. 让我们回到各自的生活中，在三位一体上帝的陪同下， 过着充满希望的生活，因有圣父、圣子、圣灵的同在，我们更有精神，我们的灵被苏醒，多做主的圣工。 Bangunkan jiwaku yang lesu. 我们唱圣教诗歌 357首。 Kepadamu dan bersandar pada firman-Mu, dengarkanlah doaku ini, oh bangunkan jiwaku yang lesu, bangunkan jiwaku yang lesu, bangunkan jiwaku yang lesu. Kau sekarang kan berkuasa. Bangunkan jiwaku yang lesu, berilah rohmu di hatiku, mampukan menghapus dosaku. Kuasa anugerahmu bekerjalah, bangunkan jiwaku yang lesu, bangunkan jiwaku yang lesu, bangunkan jiwaku yang lesu. Kudus datang dan berkuasalah, oh bangunkan jiwaku yang lesu. Berilah roh kebangunanmu, agar supaya ku senanglah. Bangunkan jiwaku yang lesu, bangunkan jiwaku yang lesu, bangunkan jiwaku yang lesu. Roh Kudus datang dan berkuasalah, oh bangunkan jiwaku yang lesu. Jemaat yang dikasih Tuhan, pulanglah dan terimalah berkat Tuhan. Kiranya kasih dari Allah Bapa, kasih dari Tuhan Yesus Kristus, serta penyertaan dari Allah Roh Kudus memberikan kepada saudara kekuatan dan penghiburan, sukacita dan damai sejahtera, serta hikmat bijaksana
mulai hari ini sampai Tuhan datang kembali. Amin. Haleluya, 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 amin, amin, amin. Saat teduh. Mau tahu. Kebaktian selesai. Selamat hari Minggu kepada Bapak Ibu, saudara-saudari sekalian. Tuhan Yesus memberkati. Kita berjumpa.